Abashomire ahari Karami Primary School berundaniireho batyo barundaana sente z'okumariiriza ekyombeko eki baatandikireho bwanyima y'abeegi kushutamirirana kandi obwo barikushutama aha mbaaho omu bibiina birikwenda kubateera n'enjura erikugwa nk'erikugwa aheeru. Wawe nkakinga amashomero abiri ndiyorwa abazaire bangire kutimba ki radirini eki ngu abaana n'aba gavumenti baije batimbe ki radirini. Eri nk'oku warireeba n'ebizimbe byaryo, eki tubuzire kunanka n'okugira ngu sapoti ya gavumenti ti mpango munonga Ahakuba ebizimbe ebingi byona ebiriho n'ebyabaire biriho ira kandi ebyateirweho abazaire. Abaana nibakira ebizimbe nibwo buremeezi kwonka tukabaire nituba nitwehayo nambwenu obu kuraba n'ebimwe ebiriho n'ahabw'amaani g'abazaire kwehayo bakeekoramu omurimo. Mpabura buri omwe owashomiire aha ahakuba abazaire tibakukora kihango ahakuba nibashomesa bagyenda, abashomesa nibateekaho baheza bagyenda so nimpabura buri omwe owashomiire aha ateho omutima ateho amaani aha ishomero ryehe obundi rikareebeka gye. Omwaka ogwahweire abeegi barikuza kuhuumura, eishomero eri rikaba riine abeegi barikuhika rushanju babiri kandi n'obu ryatwirwe omuyaga bimwe aha byombeko bikahirima, gavumenti haine ebi yaaraganiise kwonka ebyaburize amaisho omu muhanda. Ahakuba eishomero eri rikateerwa omuyaga, twahandiika n'omu ministry ya education n'aha district bakaba bakozire bid document na award letter bagihaire, contract bakaba bagiire n'okugisayininga, titukumanya ekyabaireho. Sente ezirikuhika miriyoni 11 nizo zirundainwe omu hururu y'okwombeka egi. Gashako Michael Atwakiire.